Hi there! Let's check out another way to use countries in a sentence. Where you were born. Kus sa sündisid? I was born in. Ma sündisin. Eestis. Ma sündisin Eestis. Sündisin Eestis. Lätis. Ma sündisin Lätis. Sündisin Lätis. Leedus. Ma sündisin Leedus. Sündisin Leedus. Venemaal. Ma sündisin Venemaal. Sündisin Venemaal. Soomes. Ma sündisin Soomes. Sündisin Soomes. Rootsis. Ma sündisin Rootsis. Sündisin Rootsis. Norras. Ma sündisin Norras. Sündisin Norras. Islandil. Ma sündisin Islandil. Sündisin Islandil. Taanis. Ma sündisin Taanis. Sündisin Taanis. Hollandis. Ma sündisin Hollandis. Sündisin Hollandis. Belgias. Ma sündisin Belgias. Sündisin Belgias. Inglismaal. Ma sündisin Inglismaal. Sündisin Inglismaal. UK-s. Ma sündisin UK-s. Sündisin UK-s. Iirimaal. Ma sündisin Iirimaal. Sündisin Iirimaal. Saksamaal. Ma sündisin Saksamaal. Sündisin Saksamaal. Poolas. Ma sündisin Poolas. Sündisin Poolas. Valgevenes. Ma sündisin Valgevenes. Sündisin Valgevenes. Ukrainas. Ma sündisin Ukrainas. Sündisin Ukrainas. Tšehhis. Ma sündisin Tšehhis. Sündisin Tšehhis. Austrias. Ma sündisin Austrias. Sündisin Austrias. Itaalias. Ma sündisin Itaalias. Sündisin Itaalias. Kreekas. Ma sündisin Kreekas. Sündisin Kreekas. Prantsusmaal. Ma sündisin Prantsusmaal. Sündisin Prantsusmaal. Hispaanias. Ma sündisin Hispaanias. Sündisin Hispaanias. Portugalis. Ma sündisin Portugalis. Sündisin Portugalis. Brasiilias. Ma sündisin Brasiilias. Sündisin Brasiilias. Mehhikos. Ma sündisin Mehhikos. Sündisin Mehhikos. Ameerikas. Ma sündisin Ameerikas. Sündisin Ameerikas. USAs. Ma sündisin USAs. Sündisin USAs. Kanadas. Ma sündisin Kanadas. Sündisin Kanadas. Gröönimaal. Ma sündisin Gröönimaal. Sündisin Gröönimaal. Türgis. Ma sündisin Türgis. Sündisin Türgis. Egiptuses. Ma sündisin Egiptuses. Sündisin Egiptuses. Indias. Ma sündisin Indias. Sündisin Indias. Hiinas. Ma sündisin Hiinas. Sündisin Hiinas. Jaapanis. Ma sündisin Jaapanis. Sündisin Jaapanis. Austraalias. Ma sündisin Austraalias. Sündisin Austraalias. Ma olen kogu aeg elanud siin. Ma olen kogu aeg elanud siin. Ma olen kogu aeg elanud siin. Ma olen terve oma elu elanud siin. Ma olen terve oma elu elanud siin. Ma olen terve oma elu elanud siin. Kas sa oled alati siin elanud? Kas sa oled alati siin elanud? Kas sa oled alati siin elanud? The ending S refers that the case name is seesütlev. It answers to the questions in whom, kelles, and in what, milles. Kelles, milles. You may use the ending when the word itself ends with a vocal.
Eestis, Soomes, Rootsis, Norras, Taanis, Belgias. If the word ends with a consonant, there is one extra vocal added between the word and the ending. Most likely it's E. Hollandis, Jaapanis, Portugalis, and in rare cases it's E. Egiptuses. Again, if the country name ends with maa, we use different case, alal ütlev. It ends with L and answers to the questions on who, kellel, and on what, millal, kellel, millal. Venemaal, Inglismaal, Iirimaal, Saksamaal, Prantsusmaal, Gröönimaal. That's all for today. Aitäh! Thank you so much for listening and see you next time. Bye!